Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Nyamulani mtanda wanu, Mpulumutsi akutero. Ngati mukufuna kukhala wophunzira wanga, dzikaneni nokha, dziko lisiyeni lokha, ndipo modzichepetsa nditsatireni Ine. Nyamulani mtanda wanu, musalole kulemera kwake kudzazitse mzimu wanu wofooka ndi mantha. Mphamvu zake zidzalimbitsa mzimu wanu, kulimbikitsa mtima wanu ndi kupatsa nyonga mkono wanu. Nyamulani mtanda wanu. Tsono mphamvu zake zoopsa zonse modekha mudzapirira. Kukutsogolerani ku nyumba yanu yabwino koposa, ndiponso chipambano cha imfa ndi manda. Nyamulani mtanda wanu ndi kutsata Khristu. Musaganize zoutula pansi mpaka imfa, popeza ndi yekha amene wanyamula mtanda angathe kukhala ndi chiyembekezo chovala nsangamutu yaulemu. Kwa Inu, Ambuye wopambana, amene muli mmodzi mu Utatu, matamando onse pa nthawi zosatha akwere kwa Inu. Tipatseni ife pansi pano kuti tione moyo wakumwamba umene siudziwa malire. Chilimbi 1. Ambuye, onani, yang'anani kusauka kwanga, bwerani msanga kudzandithangata. Imvani, inu m'busa wa Israeli, inu amene mumatsogolera anthu a Yosefe ngati gulu la nkhosa, inu amene mumakhala pa akerubi ngati pa mpando wanu wachifumu, Dziwonetseni kwa mafuko a Efereimu ndi Benjamini ndi Manase. Onetsani mphamvu zanu ndipo mubwere kudzatipulumutsa. Inu Mulungu, tibwezereni mwakale. Tiwonetse nkhope yanu yokondwa. Tiwonetseni nkhope yanu yokondwa ndipo ife tidzapulumuka. Inu Chauta Mulungu Wamphamvuzonse, mudzakwiyira mapemphero a anthu anu mpaka liti? Mwawadyetsa chisoni ngati chakudya, mwawapatsa misozi ngati chakumwa. Mwawasandutsa chinthu chonyozeka kwa anzathu a mitundu ina, ndipo adani athu akakhala pamodzi amangotiseka. Inu Mulungu Wamphamvuzonse, tibwezereni mwakale. Mutiwonetse nkhope yowala, kuti ife tipulumuke. Mudatulutsa mpesa wanu Israele m'dziko la Ejipito. Mudapirikitsa mitundu ina ya anthu kuti mubzale mpesawo. Mudaulimira munda mpesawo, udamera mizu yozama, nudzaza dzikolo. Mapiri adaphimbidwa ndi mthunzi wake, mikungudza yaikulu yomwe idaphimbidwa ndi nthambi zake. Nthambizo zidafika mpaka ku nyanja yaikulu ya kuzambwe, ndipo mphukira zake mpaka ku mtsinje waukulu wakuvuma. Nanga chifukwa chiyani mwagumula mpanda wake, kuti opita njira azithyola nawo zipatso zake? Nguluwe zam'nkhalango zimauwononga, ndipo zonse zoyenda m'thengo zimaudya. Mutembenukirenso kwa ife, Inu Mulungu Wamphamvuzonse. Muyang'ane Inu wokhala kumwamba, ndipo muone. Samalani mpesawo, mtengo woyambirira umene Inu mudaubzala ndi dzanja lanu lamanja. Adani athu autentha, augwetsa pansi. Ayang'aneni iwowo mokwiya ndi kuwaononga. Koma ndi dzanja lanu muteteze anthu amene mudawasankha, anthu amene Inu nomwe mwawalimbikitsa kuti akutumikireni. Tsono sitidzakusiyaninso. Tipatseni moyo, ndipo tidzatama dzina lanu mopemba. Inu Chauta Mulungu Wamphamvuzonse, tibwezereni mwakale. Mutiwonetse nkhope yowala kuti ife tipulumuke. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, onani, yang'anani kusauka kwanga, bwerani msanga kudzandithangata. Chilimbi 2. Mulungu ndiye mpulumutsi wanga, ndimkhulupirira ndipo sindidzachita mantha. Tsiku limenelo aliyense mwa inu adzati, Ndikukuthokozani Inu Chauta, popeza ngakhale mudandipsera mtima, mkwiyo wanu udaleka ndipo mwandilimbitsa mtima. Zoonadi, Mulungu ndiye Mpulumutsi wanga. Ndidzamkhulupirira Iye ndipo sindidzaopa, pakuti Chauta ndiye mphamvu zondilimbitsa. Ndiye amene ndimamuimbira, ndiye Mpulumutsi wanga. Mudzakondwera pokatunga madzi m'zitsime za chipulumutso. Tsiku limenelo mudzati, Thokozani Chauta, tamandani dzina lake, mulengeze ntchito zake pakati pa mitundu ya anthu, mulalike kuti dzina lake ndi lopambana. Imbirani Chauta nyimbo zotamanda, popeza wachita zazikulu, zimenezi zidziwike pa dziko lonse lapansi. Fuulani ndi kuimba mokondwa, inu anthu a ku Ziyoni, popeza Woyera uja wa Israele ndi wamkulu pakati panu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu ndiye Mpulumutsi wanga. Ndikhulupirira ndipo sindi Ndimkhulupirira ndipo sindidzachita mantha. Chilimbi 3. Ambuye adatidyetsa ndi tirigu wa mbambande, adatikhutitsa ndi uchi wofuma m'thanthwe. Kwezani mau kuimbira Mulungu amene ali mphamvu zathu, fuulani ndi chimwemwe kwa Mulungu wa Yakobe, Yambani nyimbo, imbani ng'oma, pamodzi ndi pangwe wolira bwino ndi zeze. Imbani lipenga mwezi ukaoneka chatsopano, ukaoneka kwathunthu pa tsiku lathu la chikondwerero, pakuti ndilo lamulo lokhalira Israele, lochokera kwa Mulungu wa Yakobe. Adalipereka lamulolo kwa zidzukulu za Yosefe pamene zinkatuluka m'dziko la Ejipito. Ndikumva liwu limene sindidalimve ndi kale lonse, lakuti, Ndidakutulani katundu wapamapewa panu, manja anu ndidawachotsera ntchito yonyamula madengu. Pamene munali m'mavuto mudandiitana, Ine nkukupulumutsani. Ndidakuyankhani ndili wobisika m'mabingu, ndidakuyesani ku madzi a Meriba aja. Imvani, inu anthu anga, ndikulangizeni, inu Aisraele, chonde mukadandimvera. Pasadzakhale mulungu wachilendo pakati panu, musadzapembedze mulungu wina ai. Ine ndine Chauta Mulungu wanu, amene ndidakutulutsani m'dziko la Ejipito. Yasamani kukamwa, Ine ndidzakudyetsani. Koma anthu anga sadamvere mau anga, Israele adandinyoza. Choncho ndidawasiya ndi mitima yao yosamverayo, kuti atsate zimene ankafuna. Anthu anga akadandimvera, Aisraele adakayenda m'njira zanga, bwenzi posachedwa nditagonjetsa adani ao, ndipo dzanja langa likadakantha amaliwongo ao. Anthu amene amadana ndi Chauta akadakhwinyana pamaso pake, ndipo tsoka lao likadakhala mpaka muyaya. Ndikadakudyetsani ndi ufa wosalala wa tirigu, ndipo ndikadakukhutitsani ndi uchi wam'mathanthwe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye adatidyetsa ndi tirigu wambambande. Adatikhutitsa ndi uchi wofuma m'mathanthwe. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aheberi, Aheberi 2 vesi 9b mpaka 10. Komatu tikuona Yesu adalandira mphotho ya ulemerero ndi ulemu chifukwa adamva zowawa za imfa. Zidatero chifukwa mwa kukoma mtima kwake Mulungu adafuna kuti afere anthu onse. Paja Mulungu, amene ndi Mlengi wa zonse, ndipo zonse zimalinga kwa Iye, adafuna kufikitsa ana ake ambiri ku ulemerero. Tsono kudamuyenera kuti mwa njira ya zowawa amsandutse Yesu mtsogoleri wangwiro. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu kuchokera ku mtundu uliwonse ndi lilime ndi anthu ndi fuko mudatibwezera kwa Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ndafunitsitsa kudya phwando ili la Pasaka pamodzi ndi inu ndisanayambe kumva zowawa. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndafunitsitsa kudya phwando ili la Pasaka pamodzi ndi inu ndisanayambe kumva zowawa. Mapemphero. Tiyeni tipemphere kwa Khristu Mpulumutsi wathu amene adatiwombola kudzera mu imfa yake ndi kuuka kwake. Ambuye mutichitire chisoni. Munapita ku Yerusalemu kukazunzika kuti potero mulowe mu ulemerero wanu. Bweretsani mpingo wanu ku chikondwerero cha Pasaka yakumwamba. Ambuye mutichitire chisoni. Munakwezedwa pa mtanda ndi kubayidwa ndi mkondo wa msilikali. Chiritsani mabala athu. Ambuye mutichitire chisoni. Munasandutsa mtanda kukhala mtengo wamoyo. Perekani zipatso zake kwa iwo amene adabadwanso mu ubatizo. Ambuye mutichitire chisoni. Pa mtanda mudakhululukira mbala yolapa. Tikhululukireni machimo athu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu wachifundo chosatha, kukonda inu nkudzipanga woyera. Dzazani mitima yathu ndi chikondi chanu. Ndi imfa ya mwana wanu mwatipatsa ife chiyembekezo chobadwira m'chikhulupiriro ndi kuuka kwake. Chikwaniritseni chiyembekezo ichi m'chikondi cholungama chakumwamba. Tikupempha izi kudzera mwa Mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.